Byenveni, mon annan plezir ozordi bomaten pour akeyir Msye Michael Bellamy dan nou progranm Topik Konversasyon. Michael, i en plezir pour nou zwenn ou ozordi bomaten. Dabor, konman sa va? Well, very well, thank you. Thank you for inviting me. Mon ti a kontan swet tou bann telespektater welcome. Sirtou tou bann staff Air Seychelles ki pe al travay ozordi bomaten. E sirtou tou bann staff ki'n travay yer swar. All right. OK, Michael, dabor nou konmans nou topik konversasyon. Se tre personnel, alor nou bezwen fer maksimiz letan. Air Seychelles, dabor, letan i ti formen plizyer lannen pase, mon pa ni mazinen ki lannen i ti formen, me bokou lannen pase Air Seychelles i la, en. I ti kree avek en bi pour li soutenir en pti pe biznes touris Sesel, lendistri touris. Ozordi, sou le 2019, kot nou pe koze, kot i annan bann lezot laliny aeryen ki pe antre Sesel toulezour, eski Air Seychelles i ankor pe fonksyonn anba sa menm lobzektif? Wi, so Air Seychelles, en pe listwar, i about 40 years old. OK? Letan ti konmanse, ti zis en domestic carrier. E selman, ki'n arive dan listwar Air Seychelles, i annan bann letan instability or bann sanzman ki'n arive, swa globalman, swa dan Sesel, ki'n vedir ki sa bann links aeryen in ganny koupe, ouswa in ganny redwir drastically. Parey nou tou nou konnen pour dir tourism pour Sesel i premye contributor to GDP e nou income. E dan sa bann moman, nou'n war nou'n bezwen Air Seychelles pour nou ganny en laliny pour al Lerop pour anmenn touris Sesel. Ki menm si sa bann touris ti anvi, ti la, menm si ti kapab anvi vin Sesel, ti napa en fason, akoz nou ti war sa bann airlines in pull out for one reason or other. I kapab ti'n ariv Sesel, ouswa kekfwa en global financial crisis, ouswa pri delwil i monte, e letan pri delwil i monte, tou bann airlines i bezwen get zot bann larout critically, i bezwen gete pour dir lekel sa bann larout ki swa pa pe fer larzan, right? Ouswa i borderline, ki mon bezwen koupe akoz mon konnen mon bezwen sustain mon airline. Mon pa pou kapab al sa bann destinasyon ki mon ti a kontan, menm si mon ti a kontan ale, mon pa kapab afford it anymore. Right? So, sa bann letan ki mon war Air Seychelles i bezwen la. OK? Ozordi, mon konnen pri delwil i about 60, 65 dollars a barrel, ki rezonnab, right? E nou war en ta airlines i vin Sesel. E kekfwa la ou pa war lenpak Air Seychelles i annan. Selman Air Seychelles i still anmenn enn de tou le kat viziter ki vin Sesel, right? Air Seychelles i still handle tou bann carriers ki vin Sesel. Sa vedir premye dimoun ki en touris letan i debarke, i war i en staff Air Seychelles. Dernyen dimoun ki zot war letan zot sorti Sesel, i en staff Air Seychelles. Tou cargo ki vin Sesel through the year, i ganny handle by Air Seychelles, ganny offloaded by our staff. So tou bann perishable goods, par egzanp, ki nou servi dan tourism industry, i ganny handled by Air Seychelles. E osi tou sa bann laliny, well, pa tou, mazorite bann laliny aeryen ki vin isi, ki bezwen maintenance pour zot sign off zot bann aircraft, i ganny mentenir par nou engineers. Sa vedir pour mwan, Air Seychelles ozordi is still very relevant, menm dan sitiasyon current, in that nou pe anmenn en bon pe viziter still. Nou handle tou bann pasaze, nou handle tou sa air cargo. But dezyenmman, i sa element ki nou en lasirans pour pei. In that. So, ou krwar pour dir Air Seychelles i, konmsi koz avek sa lanvironnman konmela, menm si dimoun petet pe dir, OK, nou konnen pour dir ground handling nou bezwen, me letan nou pe koz en laliny aeryen kot dimoun pe kestyonnen, ou santi pour dir nou ankor still bezwen en laliny aeryen Air Seychelles? Wi. Akoz, pour mwan, letan ou get geography Sesel, right, nou very isolated. OK? E akoz nou annan Air Seychelles, nou annan bann lot airlines, i pa feel ki we so far konmsi in the middle of the Indian Ocean. Akoz nou kapab al Dubai toulezour, ouswa de fwa par zour, nou kapab al Doha, nou kapab al Lerop. OK? Me the closest airport, apre ki ou sorti Mahé, i Nosy Be, Madagascar. That's 2.5 hours away. OK? Sa vedir, si ou annan en problenm ek ou bann air links from the other carriers, pour ariv Sesel, it becomes very, very difficult, right? E ou pa bezwen, ou kapab zis get, par egzanp, Madagascar, ki annan airport ki pli obor bann kontinan Lafrik, ki i annan tou sa fasilite, i annan ground handling, i annan cargo handling. Me selman, i annan son, apre i annan Air Madagascar, selman i napa sa kantite air links from other carriers, right? E ou war la, once sa i arive, pour dir, menm si ou annan tou sa infrastructure, si ou pa kapab kontrol en pe kote, ki bann cities ki konekte, ou koneksyon i vin limite, e ou tourism potentially suffer. Be si ou le recently la avek sitiasyon aeryen kot nou'n vwar bann lezot laliny airlines pe kontinyen rantre, Air Seychelles avek selman de laliny, de avyon, kot tanzantan bann flight pe cancel, eski zot kapab still fer dimoun santi konfortab oubyen annan sa trust dan Air Seychelles? Ki mannyer zot in pou fer sa? Konmsi ki mannyer zot pou kapab build en trust avek piblik Seselwa e menm etranze ki travel lo zot laliny aeryen fas avek bann difikilte dabor ki bann aircraft i gannyen zot menm? OK. So, konbyen la nou annan de A320 CEOs. OK? Sa bann aircraft, i about 15, 16 an. I pa vye in aviation terms. OK? Selman, problenm ki nou gannyen Sesel, i, again, akoz nou izole. Right? Air Seychelles i annan en small fleet, OK? E ki vedir ki letan aircraft i ganny delay, right, i koz en gro disruption to network antye Air Seychelles. Tandis ki si ou annan, ou parey Emirates, ou annan, annou dir 200, 250 avyon, pour dir, letan en avyon i delay, i pli fasil pour ou annan en lot avyon pour compensate sa laliny. Also, si ou annan plis avyon, normalman ou annan plis spares. Air Seychelles, given son size, i pa kapab annan spare avyon because i, frankly, i pa kapab afford it. OK? E i pa fer sans pour annan en spare si ou annan zis de avyon. OK? Me ki mannyer i fonksyonnen, dizon, si en keksoz i kase, ou bezwen spare? Well, i pa zis kase. So, Air Seychelles is subject to, and tou airline i menm parey. Nou subject to disruption. OK? So, i kapab ki weather i pa permit ou pour al airport, i kapab ki ou annan restrictions lo bann air traffic navigation, i kapab ki ou avyon i kase. Ouswa, par egzanp, yer swar, ou kapab annan en sitiasyon kot airport i fermen. OK? Lo sa bann sitiasyon, ou bezwen divert, right? E par egzanp, nou bezwen divert, nou bezwen Madagascar, right? E ki Team Air Seychelles i fer dan sa bann sitiasyon is that zot bezwen recover nou schedule, right, as quickly as they possibly can, right? So, nou bezwen redeploy sa de asset, ouswa, pour minimize disruption lo bann kliyan. Right? E again, akoz Air Seychelles i annan zis de avyon, kekfwa, isi Sesel, nou war sa lenpak en pe pli vit ki si ou ti pe get Emirates, akoz Emirates, si i annan, annou dir, airport Manchester i fermen for a few hours, i kapab espere, right? Ouswa i kapab anvoy dimoun Londres, akoz li i annan plis opsyon pour zwe avek. OK? So, Air Seychelles, i ganny menm, i annan bann menm challenges ki tou airlines, i pou ganny menm challenges ki Qatar, ki Emirates, ki Etihad, ki British Airways, right? Diferans Air Seychelles i, enn, son fleet i pti, dezyenmman, son fleet i vye, right? E trwazyenmman, geography Sesel, i mean pour dir, letan i annan disruption Sesel, ki ou pa kapab land Sesel, ou bezwen anvoy avyon Nosy Be ki 2.5 hours away, ki vedir i la, i vin pli, i pran plis letan pour recover sa aircraft akoz i vreman, i pa pre. Tandis ki si sa aircraft, for example, ti kapab land Praslin, i fasil pour nou anvoy crew sorti Mahé pour al Praslin, pran sa avyon, reanmenn Mahé, clear tou dimoun dan imigrasyon. La ou bezwen anvoy crew Madagascar pour recover sa bann pasaze, apre retourn zot Mahé pour konmans prosedir. Be sa i add en ta konpleksite. Ki nou pe fer selman, i bann keksoz ki nou kapab kontrole, nou pe kontrole. Right? Par egzanp, sa, nou konnen nou avyon en pe pli vye, right? So la ki nou pe ranplas sa de A320 CEOs avek A320 Neos, i pa second hand aircraft, sa de avyon in ganny konfigire e i pe ganny fer par Airbus specially pour Air Seychelles. So, savedir sa de, sorry, mon servi sa term, me realite sa de vye avyon pou sorti evantyelman, e nou pou ganny de nouvo. Wi. De ki nef, pa bann ki'n pas avek enn, ki'n sa, konmsi nouvo, nef, nef pour Sesel menm. Pa second hand, pa third hand, non. Nouvo, straight from the factory. OK. Petet en lot kestyon ki bokou dimoun i demande, ou dir mwan i annan 40 an depi ki Air Seychelles i en laliny aeryen Sesel, me zot toultan pe ganny subsidize avek gouvernman. Eski ozordi, avek bann subsidy ki zot pe gannyen, petet dimoun pe demande eski i vo lapenn ankor enn fwa, nou pa zis pe suck from petet taxpayers' money dan Air Seychelles, akoz zot pa pe kapab fer reveni, fer en profi zot Air Seychelles apre 40 an? OK. So, par egzanp, like I explained, konmsi in terms of the history, Air Seychelles pa ti ganny set up with sa main bi fer larzan pour gouvernman. OK? Obviously, gouvernman i anvi, ek Etihad, i anvi Air Seychelles be sustainable. Sa ve dir, i anvi decrease sa bill, i anvi decrease sa loss to the minimum ki nou kapab fer, right? Without taking away sa valer anmenn dimoun Sesel, annan sa fleksibilite, right? E provide sa insurance an ka bann lot laliny aeryen i pull out, right? So ki Air Seychelles in fer, nou'n sey tou pour redwir sa exposure, sa bill, sa risk to the Ministry of Finance avek to Etihad. And that's ki nou'n fer, nou'n tir sa de A330 aircraft. So sa ti sa de gro avyon ki ti pe al Paris, ki war en gro pert ki ti pe arive lo sa bann gro avyon. Sa de A320 ceos ki nou annan konmela, OK, lo Maurice, lo Johannesburg i strong, la Mumbai tou in pick up en bon pe akoz Jet Airways i kapasite in sorti dan marse. Selman, so going forward, nou annan nou loperasyon ground i profitab, nou loperasyon ground domestik i break even, e osi, it will get a whole with international, nou pou break even. Sa ve dir, ou pou still annan investment to make, ouswa en pert pour fer lo international flying. Selman, sa bann profi from the other units, i pou kouver li. E overall, ou pou break even. Sa ki Air Seychelles pa kapab fer selman, i pey pour sa bann penalty, right? E bann debt ki ti ganny pran pour nou envestir dan Paris, Düsseldorf, Beijing, Hong Kong, right? Akoz letan ou get sa airline at that point, right? It's a much bigger company. Okay? It's annan plis prodiksyon, it's annan plis staff, it's annan plis aircraft, it's annan ta plis kou. E nou'n fer en gro envestisman dan sa bann larout ki ultimately i pa'n work out, right? Sa bann loan i still bezwen ganny peye, right? Me what about Etihad, letan ki zot partner, eski li pa pe ed zot pour pay out sa bann loan, oubyen zis zot Air Seychelles ki pe peye? Ki son rol Etihad dan sa ka? Okay, so Etihad is a shareholder. So Etihad owns 40% share Air Seychelles, gouvernman i own 60%. Okay? Manda ki nou ti gannyen in 2017, letan nou ti pe get Air France Joon pe antre lo marse Paris, nou ti annan sa de A330, nou ti ganny dir pour dir, neither shareholder, neither government or Etihad can sustain sa bann loss lo Paris, especially si i annan plis konpetisyon ki ti pou antre. So, management ek board ti ganny donn sa task pour redwir sa bann kou e redwir sa bann loss, right? E nou annan sa plan 5 an ki nou on track, e nou pe fer li. Selman, sa ki nou ti al to nou shareholders with, i ki the fact ki menm si nou kapab fer, nou shrink the company, nou fer li vin pli pti, nou redwir risk, right? Nou fer li vin break even, sa pli pti lakonpannyen pa kapab pey pour sa bann envestisman ki ti ganny fer lo sa bann pli gro larout ki ti annan plis cost. E both Etihad e gouvernman in agree pour ed Air Seychelles pey pour sa bann previous investments e sa bann penalties ki asosye ek sa bann A330s ki'n bezwen sorti. So Etihad, li in met 34 milyon dolar dan 2017. They're putting more money in 2018. Apre, gouvernman in agree pour li, i pou provide sa 6 milyon as of 2019. So, Etihad in met son larzan premye, dan sa premye 2 an, e gouvernman pou met son larzan 2019 going forward. OK. Mon annan en text sorti kot en dimoun ki pe gete, en viewer. I dir, could it be an option to privatize Air Seychelles so that government won't have to subsidize certain operation cost for Air Seychelles? I pe koz en pti kou, sirtou lo sa zafer taxpayers' money. E apre, i annan ki demande Air Seychelles pa pe mazin bouz pli devan akoz zot nouvo avyon ki zot pe rode napa range. So, si zanmen nou ganny en charter pour sorti an deor larezyon, zot pou napa range, please ask CFO lo la. Yeah. Right. So, I think they're both very fair questions. Premyerman, privatizasyon. Normalman, i difisil, ouswa enposib pour privatiz en lakonpannyen ki pe fer en loss. Right? Akoz mwan, mon pa pou kapab al, par egzanp, lo stock exchange, ouswa al kot piblik, dir, envestir ou larzan dan Air Seychelles, i en bon envestisman. Because kot nou ete ozordi, it's not, right? Akoz, par egzanp, gouvernman as a shareholder, ek Etihad as a shareholder, i bezwen kontinyen donn nou larzan pour nou kapab soutenir sa bann previous debt, right? Savedir, menm si ou privatize, ou bezwen rod larzan piblik pour envestir dan ou lakonpannyen, me realistically, nou pa ankor donn any dividend Etihad, nou pa ankor donn any dividend gouvernman. So, akoz en private citizen pou donn Air Seychelles son larzan, right, pour li ganny en rannman, i pour mwan questionable. Fodre ou ti a fini fer Air Seychelles vin profitable, and then ou ti a kapab sey fer sa plan. Selman, ou bezwen kalkile pour dir, en private company, i annan, normalman i annan en bi primary. E sa pour fer larzan, right? And par egzanp, nou dan listwar Air Seychelles, primary bi Air Seychelles, i pa pour fer larzan, right? Mon pa pe dir konmsi i pa tou fann deryer pour nou perdi larzan, right? Nou bezwen redwir cost lo nou shareholder. Selman, letan nou fer en desizyon, nou get lenformasyon komersyal, nou fer sir pour dir mazorite nou bann kou i ganny kouver par ek Tel Aviv, right? Selman, nou pa pe fer bann larout pour nou maximize nou profi. Akoz nou, letan nou fer en desizyon, nou also get sa tourism value chain pour gete, si nou anmenn en pasaze isi, menm si pour nou i zis break even, ouswa fer krwar nou perdi, annou dir 100 ero, nou konnen pour dir sa dimoun pou spend, annou dir 1000 ero dan lekonomi, nou pou seye pour fer li marse. Be, si i annan sa bann difikilte, petet kot nou pe break even, nou pa pe fer profi, akoz nou pa ferm sa laliny aeryen, nou reste zis ground handling? I annan bann pei parey Maldiv, dizon, i osi i dan biznes touris, i napa laliny aeryen. Akoz petet, si nou pe kontinyen met presyon, nou pe depanse, nou pe bezwen nou bann avyon, nou pa pe kapab aste spares, i pa fe viab ki nou zis fermen? Right. So one thing there, right? So we can buy spares, right? So we don't have any issues with maintenance in that sense. It's just that the A320 CEOs are a bit older, right? And getting the new aircraft makes it, basically, everything is brand new on the aircraft, so it's less likely to Annan bann problenm teknik. Problenm teknik, yes, right? Selman, pour envestir dan spare, envestir dan training engineer, sa i pa en keksoz ki i ever come into question. Si nou bezwen training, si nou bezwen spares, i ganny aste. Sa, mon kapab asir piblik totalman. Voilà. The question. Akoz nou dan sa bann difikilte, parey ou pe dir nou pa pe fer profi, nou pe break even, menm loss, akoz nou pa fermen? Yeah, that's a good question. Now, letan, that's it. Letan ou get en touris ki vin Sesel, ok? Menm si ou fer en loss pour anmenn sa touris Sesel, i kapab i still fer sans. And most of the time, i fer sans. Akoz letan, par egzanp, letan ou go on holiday, ok? Ou mazin ou bann depans ki ou fer. Mazorite larzan ki ou spend, i pa lo sa airfare. Right? Mazorite larzan ki ou pou spend, i actually dan lotel, dan aktivite, dan transpor, dan sa destinasyon. Right? And again, bi Air Seychelles i pa pour maximize son profi. Right? Bi Air Seychelles i pour maximize benefit dan lekonomi an antye. Right? So, and Air Seychelles is the only airline ki operate Sesel ki pe sey fer sa. Right? So, Emirates pa pou gete si i anmenn plis touris Sesel, Sesel pou benefisye. Emirates pou sey anmenn plis touris Sesel pour li maximize son revenue. Prezan ki arive, par egzanp, dan peaks, dan summer. Ok? Ki ou war pour dir, bann avyon sorti Gulf i kapab annan plas, selman Emirates pa pe vann otan tiket pour vin Sesel. I akoz dan sa bann peak periods, Emirates i kapab, ek Etihad, ek Qatar, tou bann Gulf carriers, zot kapab fer plis larzan par tir dimoun Lostrali, anvoy zot Lerop, ouswa Lerop pour al Lostrali. E zot pou fer sa desizyon. I vedir pour dir nou tourism industry i lose out akoz Emirates ek sa bann lot carriers, i kapab annan empty seats, selman zot pa pou vann akoz zot pe esey maximize zot revenue. Air Seychelles is the only one ki pou gete pour dir, wi, menm si nou kapab vann en lot fare en pe pli o, pour, annou dir, Joburg, Mumbai, toultan nou pou prioritize dimoun ki anvi vin Sesel. E zis bann seat ki reste ki nou pou offer for transit sales. So, sa i vedir zot pa krwar zot, malgre sa bann difikilte, zot merit fermen, zot pour zot, si zot pe anmenn touris Sesel, e touris pe depanse Sesel, sa i osi par zot lobzektif. Wi. Dan biznes touris. E nou premye lobzektif i pour benefit lekonomi Sesel, i pa pour fer profi pour Air Seychelles. Selman, obviously, dan pe dir sa, i enportan pour nou, nou board ek tou nou bann tim konpran pour dir, dan fer sa, nou still bezwen redwir sa kou lo gouvernman, lo Etihad as nou shareholder, pour fer sa aktivite. So nou anvi anmenn maximum benefit at the least cost. Selman, bi i pa pour maximize profi. Si ou le, Msye Bellamy, i annan bokou dimoun ki dir pour dir Air Seychelles a serten moman, petet zot pa ti pe vreman get dan lentere Seselwa, pour ankouraz Seselwa pour fly lo zot avyon. Petet en pti pe latitid bann travayer ki nou'n zwenn lo avyon, i annan ki bon, i annan ki latitid i vreman pa bon, ki fer dimoun degoute, sa bann zafer cancellation flight, tousala. Petet bann desizyon ki zot in fer osi dan lepase, bann airline, par egzanp, bann laliny pour al Tanzanie, Düsseldorf, in met zot dan en espes, mon kapab dir, en pe trou, si ou le. Eski ozordi, letan nou pe koze la, avek, ou nonm Emirates, annan Air Mauritius, sirtou ki'n antre zot laliny Air Mauritius, ti enn ki zot ti pe fer bokou profi, si zanmen Air Sid Afriken i vin Sesel, Air South African Airways i vin Sesel, eski ou garanti bann travayer Air Seychelles, sirtou bann ki lo avyon, bann ki pe fer laliny aeryen, ou garanti zot lanplwa pour dizon ankor 5 an, 4 an, 10 an, avek sa kalite konpetisyon ki zot ladan konmela? OK. So, aviation industry i very dynamic, right? So, any airline ki kapab al kot son staff, dir li, mon pou garanti ou en travay pour ziska ou retire, mon krwar i pe lalang. Right? Avyasyon toultan pe sanze, bann marse i sanze, pri karbiran i sanze, i annan bann keksoz politik, ouswa lager ki arive, ki vedir ou pa kapab fer en bann flight, ouswa ou bezwen tir ou avyon lo enn, met lo en lot larout. Sa mon kapab dir ou la, e tou mon managers, nou staff i devret konnen, Air Seychelles ozordi i dan en plas bokou pli solid ki nou ti ete at the end of 2017. Bann pert ki nou ti pe fer at the end of 2017, nou'n koup li 80%. OK? Dernyen faz nou restructuring plan i introduction of sa de A320 neo. Sa de A320 neo i ed nou akoz i decrease kantite karbiran nou servi, i decrease sa price maintenance. Bann leases i pli ser. Me selman i add en ta seat lo nou larout. Right? Sa i vedir pour sa menm flight, nou kapab aprezan ganny plis reveni akoz nou annan plis seats pour nou vann. Right? E sa i dernyen faz de nou transformasyon ki nou ekspekte, la ki nou fini redwir sa bann losses 80%, sa dernyen 20% i sa bann extra seats ki nou pou gannyen e pour nou vann. So, ozordi, nou en platform solid. E dezyenmman, nou annan commitment both nou shareholders, Etihad e gouvernman Sesel, ki both in come out publicly, zot in fini met zot larzan, zot krwar dan sa transformation plan. E management ek nou bann team Air Seychelles, nou pe deliver lo sa plan. We actually a little bit ahead of the plan. E, wi. Ben, Msye Bellamy, dizon, apre mon pou pran de trwa text ki pe antre, en, me dizon, Zanvye, Fevriye, mon rapel, mon ti annan en trip Maurice, e tiket pour al Maurice, sa bann letan ti pe koz ou 9000, 10 000, menm ziska 12 000 roupi en tiket Maurice, kot dimoun ti pe demande nou, nou nepli kapab al Maurice, Air Seychelles, akoz sa bann pri ki zot pe ofer. E suddenly, konman Air Mauritius i vini, tiket Air Seychelles i redwir mon kapab dir by 50%. Petet dimoun pe demande, eski zot pa ti kapab fer sa depi lontan? Eski fodre Air Mauritius ti vini, sakouy zot pour zot antre lo en progranm marketing, mon kapab dir, serye, prezan pour vwar pour dir nou pa stab, nou annan bann dimoun ki pe challenge nou, bann laliny ki pe challenge nou, nou pa ti kapab depi lontan donn bann tiket ase affordable Seselwa pour vin, pour al Moris, e Morisyen vin Sesel, akoz nou bezwen esper Air Mauritius rantre pour nou fer konpetisyon, dizon? OK, so, letan nou pri tiket i baze lo basically supply and demand. OK? Supply i ki kantite seat ki Air Seychelles, ouswa bann lot carriers i annan pour vann lo en larout. OK? As Air Mauritius i antre, menm si son avyon i ptipti, i pe add capacity dan sa marse. OK? E letan capacity i go up, san ki i annan stimulation, san ki i annan plis dimoun ki anvi al Moris, i vedir la i pou annan en imbalance. Pour dir, ou annan plis supply, me selman ou demand pe reste the same. Pour stimulate sa demand, savedir pour fer dimoun anvi travel plis, ou bezwen redwir ou pri. OK? Me si zanmen Air Mauritius pa ti vini, zot pri ti pou sanze? I ti pou sanze akoz letan nou ganny sa neo, nou ti pou bezwen met plis, i ti pou annan plis kapasite lo Moris. So again, kapasite ti pou increase. Selman, par egzanp, ou mansyonn 12 000, 12 000. Ti annan preski 12 000, dizon, Zanvye, Fevriye, mon rapel. The other thing ki nou fer lo sak avyon, i nou fer revenue management, right? Savedir, si ou book en flight ki pa busy, ou pou ganny en discount, OK? Si ou book en flight early, ou probably pou ganny en discount. Selman, si ou anvi travel, annou dir ou anvi travel demen pour al Moris, right? E nou annan zis en seat reste. La, i letan sa seat, sa pri sa seat i monte, akoz nou konnen nou annan zis de ouswa trwa seat reste pour vann, and we charge a premium. Savedir, ki pri ou pou gannyen, i depan ki zour ou anvi travel. So, si ou anvi travel Merkredi, normalman ou pou ganny en discount konpare ek si ou anvi travel Vandredi swar. OK, mon pou pran de text la, en. Mon annan enn ki dir, mon krwar tou profi in al dan saler management staff. Apre tou, staff i annan drwa fer kado free tiket zot dalon ki nou apel rebate. SETA ki ti pe donn bal dan Air Seychelles, apre taxpayers' money bezwen pey lepo kase. E apre, i annan dimoun i dir, mon demann Msye Bellew to give an update on the issue of ground handling, where Etihad was to be partner for money owed to them. OK, so I think sa enn premye is more of a statement, so I don't know if that's a question. In terms of ground handling, i annan bann diskisyon ant gouvernman ek Etihad ki pe ariv direkteman. I pa involve Air Seychelles, akoz sa i en desizyon ant sa de shareholders as to how they want to provide sa garanti. Mon konnen gouvernman, both gouvernman ek Etihad in take note of a preference pour servi en sovereign guarantee olye servi ground handling business pour secure sa sonm. E zot pe work through that. Selman, i pa pozisyon, ouswa i pa devwar management pour donn lenformasyon lo bann shareholder transaction. Sa plito i en kestyon pour swa gouvernman ouswa Etihad. Selman nou pe ganny updated e nou annan konfyans ki pour dir i pou ganny resolved and it will be resolved in something that is satisfactory to everybody. Avan sa, Emirates ti'n antre, ti enn, mon kapab dir, zot bann gro konpetiter, me la, avek Air Mauritius ki'n vini, zot santi pour dir zot dan, nou kapab dir, milye kannal avek gro gro laroul, larive Air Mauritius Sesel? No, not really. So, si ou get konpetisyon ant Air Seychelles ek Emirates pour al Lerop, ou a pou dir Emirates ti actually ti annan plis kapasite dan marse avek de 777 ki pe vin Sesel daily, konpare avek nou ki ti annan trwa flight Paris, ki fer de flight Düsseldorf, lo en A330, ki ti en pli pti avyon. Ou get Maurice, i completely the opposite. Avyon Air Seychelles, ozordi, i pli gro ki pour avyon Air Mauritius. Air Seychelles i al Maurice senk fwa par semenn. E Air Mauritius pe servi Seychelles de fwa, savedir opsyon pour travel zis lo Air Mauritius i limite. Trwazyenmman, Air Seychelles i annan plis, si ou get popilasyon Sesel, popilasyon Maurice, e kantite dimoun ki sorti Sesel pour al Maurice ek vice versa, i pa ni fit, ouswa i pa fill sa senk flight. Pour nou fer sa larout soutenab, nou bezwen actually pran feed sorti India pour anmenn Maurice. Par egzanp, mon dir, toultan nou prioritize travelers Sesel ouswa Moris ki anvi al ant sa de destinasyon. Selman pour fer sa senk flight marse la, ou bezwen sa extra feed akoz napa ase trafik. Me Air Mauritius napa sa feed sorti India li, akoz li i annan son flight ki al direk India, i pou sey ganny feed sorti Sesel pour al Lostrali, ouswa kekfwa Sid Afrik. Me realistically, the fact ki i annan de flight, i vedir pour dir son kapasite i limite, so son impact lo Air Seychelles pou limite, e also son konvenyans pour bann travelers lokal i pa as good as Air Seychelles, ki annan plis flights. Be nou'n aprann dan nouvel resaman la ki zot pe revwar en pti pe zot plan stratezik marketing, parmi zot pe azout Tel Aviv lo zot laliny. Koz en pti pe lo zot plan marketing la pour petet, konmsi koze, restabiliz en pti pe market Air Seychelles? OK. So, lo bann larout enternasyonal ki nou'n fer, nou'n tir Abu Dhabi, right? Akoz nou ti war pour dir sa marse i pa vantab pour nou. I pli efikas pour les Etihad operate tou le de flights, a feed son network, me li anvi fer tou bann sales. Sa vedir Abu Dhabi sorti net la, i sorti net. Nou annan enn de flight ki pe al Abu Dhabi, be sa i akoz nou bezwen fer maintenance still Abu Dhabi. Sa vedir, sak fwa nou anvoy avyon anler, si i annan dimoun ki anvi pran plas, nou vann. Selman nou napa any scheduled services to Abu Dhabi. Nou'n increase Joburg to seven weekly flights. Sa vedir we have a daily flight now to Johannesburg. Mumbai, nou'n increase to six a week. Mauritius, i reste senk akoz i restricted par sa ki apel en BASA, en Bilateral Air Services Agreement. E sa i en lagreman between Sesel, gouvernman Sesel e gouvernman Moris. San ki sa pa sanze, Air Seychelles pa kapab met plis flights Moris, menm si i ti a kontan. OK? Selman, akoz nou'n tir Tel Aviv, nou annan spare time left lo sa bann aircraft. OK? So, pour nou al Tel Aviv, nou pa pe rod ankor crew, nou pa pe rod ankor pilot, nou pa pe rod ankor avyon. Right? Nou simply pe use sa bann assets ki Air Seychelles i already annan to fly sa regional network. E pour nou decrease risk lo Air Seychelles, lo nou shareholders, lo taxpayers, ki nou pe fer, nou pe al Tel Aviv zis en fwa par semenn. Nou pe servi zis bann resours ki nou annan. E dernyerman, nou pe actually vann mazorite sa bann seats pour fini ganny sold avek bann tour agents, Israel. E pou annan en limited number of seats ki pou available for sale. Selman menm ki nou'n anonse yer, nou'n war en ta lentere, both Israel and Seychelles pour sa bann flights. Nou'n fini ganny 30 bookings zis yer. Ki pour nou ti, wi, ki for us, it's a big surprise. So, konmsi i annan en ta demann pour sa larout, selman nou pou proceed cautiously. Nou pou still maintain nou bann charter, sa block space agreements, pour ki nou fini vann en bon pe sa bann seats. And nou pou maintain one a week service, e nou pou fer sir pour sa i mars byen, avan nou sey kapab expand plis. Be nou'n deza ale Izrael dan lepase, apre ti cancel. Eski nou refer ankor, nou pa pe fer menm fot ki nou ti fer dan lepase? OK, so mon pa kapab, I don't know about the whole 40 years. So, mon konnen in the last 5, 6 years, we haven't been to Tel Aviv. Nou'n fer bann flights Tel Aviv on a charter basis, right? And those have, konmsi, toultan been successful. Tel Aviv is a good market on entire lo network antye Air Seychelles. Israel has the highest GDP per capita. So, i annan sa kalite touris ki Sesel pe target, being high-end. So, yes, selman charters by the very nature, pour dir, en dimoun i pran en charter, ou fer kat flight, apre ou arete. So that's normal. I pa sipoze kontinyen akoz i en pirman charter. E ki son lavenir avek Etihad? Well, Etihad, parey mon dir, i en shareholder. I annan 40% shares dan Air Seychelles. Gouvernman i annan sa other 60%. Etihad i reste en committed shareholder, sa ve dir, si nou bezwen any lead from, as a shareholder, si nou bezwen gidans board, zot la, zot pare pour ed nou. Sa ki diferan, i sa commercial ties between Air Seychelles ek Etihad, sa pti a pti will be coming apart pour fer Air Seychelles pli endepandan, e ki at the end of sa management contract, nou anvi ki Air Seychelles i kapab debout lo li menm, without any help from Etihad, apart from it being a shareholder, zot pou annan dimoun lo board, zot pou donn advice. So, par egzanp, nou'n cancel nou flight Abu Dhabi, Nou still annan de trwa cycles ki nou fer maintenance laba, me selman bann maintenance contracts nou pe move out of Abu Dhabi, nou pe donn bann lot suppliers. Kot nou war nou kapab fer li en pe pli bon marse. Ouswa i lo nou network ki nouvo. Bann keksoz parey crew planning, flight planning, ki Etihad avan ti pe fer, ki nou war sa i bann core airline functions ki nou anvi nou sa lendepandans, nou pe insource e nou pe rod nou prop sistenm pour fer. Be Souley, i annan dimoun ki dir pour dir Etihad, son partnership avek Air Seychelles, se te petet pour son lentere personnel, e zot pe dir ki bann slot, par egzanp, kot nou ti ale aletranze, kot Etihad pa ti kapab ale, Air Seychelles avek sa lagreman prezan, Etihad in pran tou zot bann slot enternasyonal. Eski vre, i annan dimoun ki dir Air Seychelles pa pe dir dimoun laverite, zot sitiasyon ki zot ladan, eski ou pe koz laverite, eski vreman ou asire lavenir Air Seychelles, akoz Sesel i anvi konn laverite, i anvi konnen si vre Air Seychelles pou reste la pour plizyer lannen, si Etihad in senser ek zot, oubyen in malonnet, ki ou annan pour dir? Okay, well, during a media interview, kekfwa ou kapab dir, ou kapab stretch the truth. Selman pour al lo media pour lalang, mon krwar, it's not advisable, akoz ultimately you're found out. Selman, mon donn en bon pe larepons Lasanble Nasyonal direkteman. Right? Kot la, si ou lalang, i en keksoz vreman diferan, ou al prizon for perjury, right? So I would suggest, look, tou keksoz, and tou keksoz ki nou pe dir i konsistan, right? So I would use that as evidence pour dir, well, no, Air Seychelles is trying to be as forefront with all the information that it has. However, of course, nou pa pou anons piblikman tou nou bann plan. Akoz nou pa anvi dir Mauritius, Air Mauritius, or Etihad, or, sorry, no, not Etihad, Emirates, or tou bann other competitors ki vin Sesel, egzakteman ki nou anvi fer, kan nou pou fer li, pour zot kapab met tou keksoz pare an avan, avan nou fer li. Right? E sa i parey pour tou airlines. Si ou al dir, demann Emirates, ki son bann lot larout ki anvi fer the next 5 an, i pa pou dir ou, right? Akoz i pa anvi son bann konpetiter know that. So, as much information as nou kapab donnen ki piblik available, nou pou donnen. E si nou pe donn lenformasyon, i toultan in ganny tyeke internally pour fer sir i accurate. Lo bann slots ek Etihad, mon konpran akoz en bann dimoun i kapab krwar sa. Sirtou si zot deor lemonn avyasyon. Selman, i zis pa leka. Primarily pour de rezon prensipal. One, i par egzanp, parey mon dir, tou bann international air links between de pei, i ganny gouvernen par en BASA. That is a Bilateral Air Services Agreement, right? So, Air Seychelles is a Seychelles carrier, i tonm anba bann BASA ki Minister Civil Aviation isi ek SCAA i negosye pour nou. Okay? Etihad pa kapab servi sa bann rights, akoz Etihad i pa en Seychelles carrier. Okay? Savedir si Etihad i anvi al Seychelles, annou dir Hong Kong, ouswa Seychelles Maurice, si Air Seychelles i aret sa flight, Etihad pa kapab fer, akoz i pa baze. Savedir zot bann flight Hong Kong, dizon Hong Kong, Paris, ki zot in ale, bann lezot, Etihad pa pe kapab pran sa bann flight. Non, akoz sa bann agreement i from Seychelles, right? Hong Kong i a little bit... Me si dizon i fly, li Etihad li menm i fly Etihad Air Seychelles, i al laba. So, si Etihad i fly, for example, Abu Dhabi, Hong Kong, Abu Dhabi, Paris, i bezwen servi son treaty Abu Dhabi, ouswa son treaty UAE. I pa kapab pran bann rights ki dan treaty Air Seychelles, dir mon pou met ansanm ek pour mwan. E menm tan, nou, nou pa kapab pran bann rights ki anba treaty Etihad, ouswa treaty UAE pour dir, sa i nou partner, annou, donn nou de sa bann rights ki dan sa treaty. In terms, lot restriksyon i slots, parey ou'n dir, e i annan bann airport parey Heathrow, ki slot restricted. Savedir i telman congested ki enn sa bann slot i annan en ta valer, right? Akoz ou pa pe kapab ganny bann nouvo timings pour land. Me selman si ou get, par egzanp, airport parey Sesel, Dar es Salaam, Antananarivo, sa bann airport i pa congested. Savedir si Etihad i apply pour rights pour li land, i annan son rights anba son BASA, i pou ganny permisyon akoz sa airport pa congested. So, mon krwar sa i sa konfizyon. Pour dir, Letan Air Seychelles i sorti en landrwa, i pa vedir pour dir Etihad aprezan i kapab antre. Etihad i kapab antre akoz li i annan permisyon under sa baz la. Aprezan li i pe fer sa negosyasyon avek sa airport ki timing i pou servi pour li antre. Avan ki nou bezwen pran ankor 5 minit, Msye Bellevue, me selman, mon pou pran de kestyon la ki mon pou demann ou. Enn, nou pe koz bann difikilte bann flight, i annan dimoun ki pe demande akoz nou pa retourn Singapore, akoz ti en laliny kot ti fer, ti tre popiler, sirtou parmi Seselwa, si pa pou profitab pour nou al laba. E apre, mon ti a kontan ou reponn en pti pe lo welfare bann travayer Air Seychelles. I annan, nou'n aprann dan medya ki bann cabin crew, zot lapey i vreman ba, 7000 e kek roupi, i annan dizon si zot pe fly. Eski avek zot nouvo plan stratezik, zot annan plan pour raise en pti pe saler zot bann travayer, pour fer ki zot kapab travay avek plis splander, konmdir koze, montre pour dir vre nou en anbasader pour Sesel, e fer Seselwa kontan nou laliny dabor, e bann etranze swazir Air Seychelles konman sa laliny ki zot pou travel avek? Wi. Well, les mon pran dezyenm kestyon premye, right? So, Air Seychelles, letan nou ti fin, as part of nou transformation plan, last year nou ti fer en benchmarking exercise pour tou, pa zis cabin crew, pa zis pilot, nou ti fer li pour tou employees Air Seychelles, right? E nou ti benchmark ki nou bann salary band, ki nou bann salary level against what it was dan Sesel an antye. E kot nou ti war pour dir, e ti annan en bann ki nou ti war vre, Air Seychelles ti pe underpay. Ki nou ti fer, nou ti fer bann azisteman, right? And that, basically, sa in fini go through, in fini ganny aziste. Lo cabin crew, wi, salary de baz cabin crew i close to minimum wage, selman i pa saler konplet en cabin crew. Akoz en cabin crew ek pilot, zot also ganny sa ki nou apel flying allowance. Sa vedir pour sak erdtan ki zot report, ki zot lo bann flight, ouswa ki fwa zot pran layover, zot pou ganny sa saler on top of sa 7000 roupi. Dan bann sitiasyon ki cabin crew pa kapab vole, par egzanp, letan en dimoun i get pregnant, nou donn zot ground duties, aprezan ki nou fer, nou donn zot en adjustment to sa ground duty ki zot pe fer. Right? Sa vedir, si zot pe ede dan finans, nou pou get ki bann saler de baz dan finans, e nou adjust zot salary akoz zot lo ground duties, e nou konpran ki zot pou perdi sa flying allowance ki normalman zot ti pou gannyen. Eski zot pou pey long serving allowance? Zot in deside? I think that is a board decision. I think, per the National Assembly, mon krwar yer, bann public sector ki pa budget dependent, i pa mandated pour fer sa bann adjustment. Me eski zot a konsidere retourn Singapore? Okay, so Singapore is an interesting destination. Mwan osi, mon vizit Singapore en ta, letan lo Air Seychelles, letan mon ti pli pti. E mon krwar Singapore i annan en lide romantik pour nou, as a pei, e pour bokou Seselwa. Selman si ou get lekonomi Singapore li menm, Singapore in devlope, i pa menm Singapore ki nou ti konnen 25 an, ouswa 30 an pase. E kou marsandiz, kou bann servis Singapore, i bokou pli o than it used to be. Si Air Seychelles pran Singapore, i pa kapab servi sa bann neo ki nou pe gannyen. Nou bezwen en pli gro avyon. Si nou annan en pli gro avyon, i pou drastically increase the risk lo taxpayer, lo nou bann shareholders. E selman, e dezyenmman, si ou get sa larout Singapore, ou pou dir wi, konmsi i annan dimoun ki anvi al Singapore, me selman ki fer zot anvi al Singapore en fwa par an, ouswa en fwa tou le 2 an. Ki vedir pour dir letan ou annan en avyon koumsa, ou annan en flight Singapore ki fer trwa flight par semenn, ou bezwen 750 dimoun pour al Singapore tou le semenn pour ou kapab break even ouswa fer en profi. Me selman si nou get ki kantite, wi, i annan demann, selman si i annan demann pour 750 seats pour al Singapore tou le semenn pour ou kapab fer li marse as a direct route, mon krwar sa, economically, pa la. E dezyenmman, nou pa kapab pran sa risk pour met lo nou shareholders, pour rod pour pli gro avyon pour deservi spesifikman Singapore. Sa vedir zot market study i montre pour dir pour le moman zot pa war li viab pour zot retourn en larout Singapore par rapor avek pri lavi ki'n monte Singapore. Wi. OK, prezan, mon annan dimoun ki le ou eksplike, eski si Air Seychelles in arete al Abu Dhabi, oubyen si Etihad ki pe al Abu Dhabi, dir i pa kler vreman ki mannyer ou'n eksplik sa. OK. So, si ou get, parey kot nou ti ete an Zanvye, nou ti annan both Etihad avek Air Seychelles pe deservi sa larout Abu Dhabi. OK? Pour Air Seychelles, nou ti war pour dir Etihad, i osi annan son bann problenm ki pe transform, i pe refocus lo son bann prop larout, i pe decrease sa bann feed ki sorti Lerop. E letan in fer sa bann sanzman, ki nou'n war, in afekte nou flight Abu Dhabi. Letan in afekte nou flight Abu Dhabi, nou war sa kantite sales ki nou pe gannyen, sirtou lo sa departure 2 er bomaten pour retourn Sesel, i pa fer sans pour nou al Abu Dhabi plen, retourn Abu Dhabi almost vid. Akoz si ou annan en flight ki plen, en flight ki vid, ou perdi larzan. OK? So nou'n dir Etihad, pour dir, konmsi nou appreciate sa sipor, konmsi nou la, e nou appreciate nou as a shareholder, selman nou pa anvi kontinyen operate sa larout Abu Dhabi si nou pe fer en loss lo la. Oswa si nou war in the future nou pou fer en loss lo la. E again, Etihad in siporte pour dir, look, i en desizyon Air Seychelles, Etihad pa pou fors Air Seychelles vin Abu Dhabi. Si nou anvi tire, nou kapab tire, nou'n al kot shareholder, gouvernman, nou'n al kot board, e tou dimoun in aksepte pour dir Air Seychelles pou resorti konpletman lo Abu Dhabi. Nou, parey mon dir, nou annan en flight ki fer tou le mwan, akoz nou bezwen fer maintenance, selman sa i pa en flight schedule. Abu Dhabi, sorry, Etihad li ki'n fer, letan Air Seychelles in sorti, in retime son flight, pour sa flight sorti Sesel, mon krwar dan 8 er diswar, li in pran, akoz sa flight ti perform byen. Selman li napa sa problenm ki nou ti annan, i napa sa flight ki sorti Abu Dhabi 2 er, li sorti 9 er bomaten, ki son previous timing, e la, li kapab ganny de flight ki marse. Be Dubai i en destinasyon kot bokou Seselwa i kontan ale, zot annan plan pour fly Dubai? Non. So, nou ti annan en special promotional flight in July. E sa akoz nou ganny charter request from Dubai. So, avyon i bezwen al Dubai anyway. So, letan nou pe anvoy sa flight to Dubai, nou bezwen pey crew, nou bezwen pey karbiran. So, we might as well sell sa bann seat. Selman nou napa any long-term plans to go into Dubai. Rezon pour sa, e Emirates, i already annan de flight sorti Dubai avek sa de 777, e nou konnen pour dir Emirates i annan plas. Si Air Seychelles, mon war, si Air Seychelles i sey go head to head to compete against Emirates, Emirates i very easily kapab drop son price akoz li, sa seat i pe vin Sesel anyway, right? Tandis ki nou pou annan incremental cost pour nou al Dubai, right? E again, pour mwan, letan nou get nou manda pour maximize benefit lekonomi an antye, plito nou get en destination parey Tel Aviv, ki pou annan nouvo kapasite, pou annan nouvo touris ki pou vin Sesel, ki olye al compete avek en gro carrier lo en destinasyon ki already pe ganny serve twice a day to Seychelles. Be, Msye Bellamy, pour nou termin nou interview ozordi bomaten, si oule, ler mon pe get sa bann challenges ki Air Seychelles i ladan, ankor, still, mon santi mwan en pti pe enkyet pour lavenir Air Seychelles, fas avek sa bann defi, bann challenge ki zot annan devan zot. Eski ou garanti nou Seselwa ou konfortab, ou napa lafreyer ki petet en zour, mon pa konnen, zot pou bezwen dir nou pou bezwen arete avek sa bout aeryen, petet kontinyen zis ground handling, eski ou krwar, ou konmsi la kot ou pe koz ek mwan la, ou dan ou lespri, dan sitiasyon la, ou konfortab ou avek sa sitiasyon lanvironnman ki zot pe travay ladan? Wi, I guess more than most, mon konnen kote nou sorti, right? So, konmsi mwan mon ti la an 2017, mon ti war sitiasyon finansyel Air Seychelles, you know, kekfwa de dimoun dan Air Seychelles ki konn plis detay finansyel ki mwan dan accounts department. So, mon konnen egzakteman kote nou sorti, right? E mon konnen egzakteman kote sa tim Air Seychelles in kapab pran sa lakonpannyen ki nou ti pe al Paris, nou ti pe al Düsseldorf, e nou ti pe perdi en bon pe larzan. Right? So, the figures nou'n donnen i 40 milyon dolar par an. Right? E nou ti dan sa sitiasyon ki nou ti pe perdi sa kantite larzan, e nou tim in kapab, ek nou board, nou'n kapab anmenn sa lakonpannyen from sa to ozordi, ki nou pe ganny nouvo avyon, ki 80% of sa loss in sorti. E sa nouvo avyon, sa nouvo equipment pou put nou over the line. So, mon konnen how far we've come, right? E mon konn sa tim ki'n fer li, right? E mon konn sa tim Air Seychelles ki, par egzanp, letan i annan disruption, tou dimoun i come together, konmsi si i ariv 2 er bomaten, dimoun pou sorti kot zot par airport to deal with it, crew pou sorti kot zot, pilot pou sorti kot zot pou ed nou. Right? Mon konn sa bann engineers ki maintain sa bann avyon. So, mon konnen nou avyon i 16 an, i, relative terms, i pa tro vye, me selman i 16 an. Mon konn sa bann engineers, e mon pou trust, mon trust dan nou dimoun, mon trust dan nou team. E mon ekspekte ganny sa bann nouvo avyon, aircraft? Le 26. Le 26? Zilyet. Zilyet. Yes. So very soon. Very soon. So savedir piblik Seselwa pou vin en pti pe pli, nou kapab dir, konfortab, e annan plis konfidans avek Air Seychelles, e ou santi pou dir keksoz pou sanze. Wi. I think zot kapab annan plis konfidans lo lekipman. Selman, for me, sa konfyans dan nou team, dan nou bann dimoun, dan zot kapabilite, dan zot training, pour mwan, i la. Eski ou krwar zot kapab, en zour, zot Air Seychelles arete depan lo sibsidi gouvernman? Wi. Wi. Mon byen kontan en pti pe ou bann konfidans ki ou annan, Msye Pierre-Louis. Se sa ki pou kapab ed ou kontinyen, mon kapab dir, sa larout dir avek Air Seychelles, ou avek ou lekip. Mersi bokou pour vin avek nou bomaten pour reponn nou bann kestyon. E les mwan pran sa loportinite pour swet Air Seychelles bonn sans. Thank you. Byensir, challenges i partou kote, zot antoure ek bokou challenges, bann avyon ki'n deza etabli, bann laliny aeryen, me persevere, e konmsi koze, retourn sa laliny aeryen stab pour Sesel, e fer Seselwa reganny konfyans dan Air Seychelles. Mersi bokou. Thank you for having us. Vwala, mersi bokou, Msye Michael Bellamy pour avek nou ozordi bomaten. E mersi bokou pour ou ki'n call e text ozordi bomaten dan nou progranm pour pas ou konsern avek CFO Air Seychelles, ki'n sirman garanti ki en zour zot pa pou bezwen sibsidi gouvernman e ki Seselwa pou kapab reganny konfyans avek zot. Mersi, sa ti topik konversasyon pour ozordi.